Amaphelelwa ngozondo khubona uqunto amafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa ovapho mnomano ntshanga sodiba ndlela abayidibileyo indlela abayidiba indlela bayidiba indlela bade badiba nendlela ngalolu suku lanamhlanje the 20th of August is 2021. Namhlanje ke is Friday lolwasuku esithaka ngalo namhlanje siphethe lonto ke ethi vula amathongo amaphupha kaloku into ebalulekileyo abantu abahle yilonto kufuneka amaphupha wabone. When we talk about amaphupha sithetha amaphupha in general terms. Yabona amaphupha i-starting point sephupha yilento uthi xa ulele xa uvuka uvuke nayo kwamaphupha ke kubekho amathongo, but for purposes of this discussion siyenza ibe yinto enye into othi xa ubulele xa uvuka uvuke nayo. Siye sithi kubalulekile uba xa ulele uvuke nento noba uvuka notyhatyiwe wento, kodwa ke ithi loo nto le nto ibisenzeka apha kuwe engqondweni ngokubulele awuyilibelanga, uvuka nayo. That is very important. Liphupha ke lo ngohlobo lokuqala amaphupha, but we also have amaphupha as dreams zethu, the things we aspire okanye what is the proper word, izinto esifuna ukuzi-achieve apha ebomini. Nazo ezo zinto kufuneka ukwazi ukuzi-visualize. Vision, it means umbono. If you can visualize it, it means you can materialize it. It's important ukuthi yonke nje into eliphupha mayingapheleli nje ukuba yi-vision, but mayibe yinto evela elubala, meaning malingashiyeki ezingubeni malize ekuhleni. My dreams esindiplan ukwenza into ezithile mazingapheleli phayana, mazivele. Yabona ke amaphupha ukwenza bangaphumeleli kubakho izinto normally zimbini, either zinto zasebuthakathini ezenza ukuba amaphupha akuwashiye ezingubeni, okanye your dreams ofuna ukuzi-achieve ebomini zingahambeli ndawo. Eyesibini bazizihlwele zakokwenu ke nazo ziyakwazi nje bazivele zisithele mntana omhle uqonda uba iske yathini nale nto. From time to time ke nje basesiqale nale nto yale appointment, into ye-calendly, people schedule appointments, sincokola nabantu ngabantu kwiindawo ngeendawo, and le nto yokuba isihlwele esikuthiwa sisaveli into esiyibonayo ukuba yenzeka nakwabanye abantu bezinye indawo. Some are people calling from overseas athi umntu I used to dream, not anymore. Abanye ngabantu abamhlophe, ndingazi uba bayifumene njani le channel kuba apha kuthethwa isintu, kodwa ke they call bathi ukuba ithini le nto, sincokole ke luckily apha ekhaya kuba sizazi nezi zabo, sibasherele sithi check iwebsite ethile, check into ethile, babuye babulele ke bahambe. But ipoint esisakuyo yokubana is important ukuthi nezi dreams unazo uthi one day ndifuna uba ngumakhi ndakhe izindlu ezinkulu, uyibone isenzeka loo nto. One day ndifuna uzibona ndile, uyibone isenzeka. Abantu abadala ke bakwazi ukuvala kuba kudala bethetha, kudala bezama ukuziveza kuwe wena ungazimisela ngantweni, then they stop talking. Then uthi amathongo awasaveli, abasaveli because they've been veling. Yabona mos lento yakho yoba ubungabasabeli. Sithetha ngaloo nto ke namhlanje ukuba siwavula njani. Phambi koba singene ke kule ngxombola namhlanje sifuna ingabinde i-announcement ebesiyenze izolo elinye ngolosithathu ibeyethi uTata uNdebe uthi nina abamfunayo uzabe around iJoburg. I think uthe uqala Friday is today. Uthe uzabe around iJoburg. Inamba yakhe ke sithi ngulo 060 646 3453. wena mntu othi ufuna uyofemba, ufuna uyothetha nabantu bakowenu directly, ngabikho middleman. That's okay into ye-announcement, the last announcement. Nina abantu baphumileyo eklasini last month bekule nyanga sisuka kuyo nje bakho new group. Iipaseli zenu ziyeza, it's been so bad kwezi veki ziphelayo. I-weather has never been right for ukomisa amayeza, so asikawagqibi amayeza ukuwomisa. Either is very cold or is raining nje bakunetha njena namhlanje, kodwa sipushele ukuthi ingapheli le nyanga singekanithumeleli your starter packs. Ningapeniki ke, sibhekisa nakuwe wena uthi wawukwezinye ii-groups zange uyifumane ipaseli yakho, mhlawumbi i-courier yahijackwa nje basimane sisivezo reports. Nawe usikhumbuza uthi tata ubhele ipaseli yami yamayeza starter pack andikayifumani, so that uyifumane. Masingeneni ke kuyo lento yokuvula amathongo. Starting point ke mntana omhle, whether besithetha ngalamathongo ayo dreams wena ufuna uba into ethile, awuzuya ndawo kusekho ubumdaka. So is important ukuthi ususe
izinto ezizobumdaka. There's two approaches ke, which is more or less the same thing. Approach one, wena mntu othi uzithandela iziwasho, sebenzisa iziwasho zokuklina. Ininzi ke into eziwasho kudala sincokola. Khangela kule channel yalapha ekhaya into ethi siwasho sesichitho. Ezi ziwasho ke zize izindidi ngeendidi. Ezi ziwasho, there's when we discussed iziwasho ezize diesel ne-spirit and so on, esilanto inye sathi uba uyisebenzisa njani zikline, because azizuvela izinto xa nawe usithekile usithwe izinto zobumdaka. Also check abo 1-2 sithi umzekelo ishaladi lezinyonka udibanisa nento ethile, umsuzwana udibanisa nento ethile, unukana udibanisa nento ethile, njalo njalo. Ezi zi-quick and simple. Ikhona nayo ethi amayeza alula okususa izichitho. We've discussed kwi-videos ezafafa early, andikhumbuli, but ubuthe wena amayeza esichitho, will try to attach kule video eza videos kwenza bungasokoli kakhulu. Wena mntu eziwasho ke khawukhangele iziwasho uqala uzikline eqala before ufikele kule nto sizayincokola ngezantsi. Wena mntu othi mna ndingumayeza ndinkuntsela mna, hayi mna ndingumntu wamayeza, ingakunceda nale khombo yalapha ekhaya, ikhombo yesichitho khona kula website yasekhaya, okanye uyi-order whether ku-sales@vusilanga.co.za kanye send WhatsApp okanye ku-inbox. Ku-inbox ke you go to the page apho kukho ixhego khona, not apho kukho khona intaba. You look for apho kukho ixhego li-page, not i-Facebook nto, andiyazi bibizwa ntoni the other one, but look for i-page, send an inbox, because we respond promptly kuyo than in my Facebook. Sithi ke mntana omhle, wena wamayeza, you can get amayeza ezichitho, ungazenzela, ungaya komnye umntu, unga-order apha ekhaya, kodwa we normally say ingazenzeli xa kungcoliswe wena, because whatever you touch ithathwa nguwe ungcolile, ingasikufumana isandla somnye umntu when you start, ukwenzela uba ugutyule uzokwazi nawe ukuzigutyula. Sithi ke masingene kuwo la mayeza, sizaphinde siyohlule le nto ibe kabini. Bakhona abantu abathi amathongo awasaveli, and abantu basekhaya ngabantu, you know, siyaziklassifya ngokwezihlwele zethu. Hayi, mna abantu basekhaya ngabantu benkonzo, ngoomakhulu abavela beneeqhiya ezimhlophe emathongweni, ngoomakhulu abavela benezambatho eziyi-blue eziyelo, njalo njalo. Ukuba wena uthi izihlwele zakho zezo zinjalo, is important ukuthi usebenzise izinto that would be close to izinto ebebezisebenzisa. I think masiqale ngawe mntana omhle, uzisebenzisile ke iziwasho, wazama ukhupha izichitho, then the next thing khawuzame ukuklina isisu. Amathongo awaveli xa isisu simdaka. Is important ukuthi ukline isisu. Sithi ke yenza into yokuphalaza. Uphalaza njani? We recommend into ezimbini kuwe wena othi hayi mna ndingumntu weziwasho. Sirecommenda izinto ezimbini. Number one, khawufumane le nto kuthiwa yimboziso. Ungayifumana nakwezi venkile zokutya, ungayifumana nakwa-fruit and veg. Ufike uthi pha ufuna ifenel, inuka le nto kuthiwa yi-licorice, bathi licorice, ilicorice ezazwitsi kuthiwa zilicorice, ezifike zimnyama zithandwa kakhulu ngabantwana. Inelavunjana le-licorice, izawuba ngathi yi-carrot if you look at igqabi lakhona. Then the bulb ingathi yi-turnip, I think is very close to turnip, is very white like turnip. We don't really concern ourselves with the turnip part. Sifuna igqabi eli lisefe ingathi ngumzongwana, iphinde ibe ngathi carrot. Sifuna lona ke, I mean elagqabi sebenzisa yona ke wenza iti, i-fennel tea. Ukuba ungumntu othi noko iitiki zikonele, you can even go to i-pharmacy uthenge i-fennel seeds, wenze iti nge-fennel seeds, but we recommend i-fennel tea oyenze ngawo amagqabi e-fennel. Ukuba wena mhlawumbi kuloo kona ukuyo aninazo ezi fruit and veg ezithengisa i-fennel, ungasikhangela apha ekhaya sikuposele i-fennel, uyi-order ukuba ayikhona phaa kwiwebsite. Khawukhangele yona ke, phunga yona from time to time. What is nice ngezi zinto, azinanto kuthiwa kudala isela ineside. Instead inezinto ezininzi ezakunceda kuzo over and above ukuzama uvula amathongo. Yiyo ke ifenel, uba ufuna uyijonga ke iya kule channel sizawuphinde sizama ukuyi-attach, but yifuna icolumn vulgare, we've discussed it. The second one esiyirecomendayo, sirecommenda le nto kuthiwa ngumsuzwana.
umsuzwana, i-botanical name bayikhumbula abanye because nayo we've discussed kuthiwa yiliphi javanica. Abanye bathi yiliphi javanica. Sincokole apha umsuzwana bazawuthi yi-fever tea, bathi lemon bush, nayo inuka kamnandi, nayo lemonish. Isetyenziswe kakhulu ke ngabantu abadala, ogogo, abanye betshayela njengayo iyadi. We also discussed it kwakule channel nasizawuzama uyi-attach uzijongele. So sithi wena mntu ke uthi mna ndingumntu weziprofeto, sithi khawuzama uyifumana yiphunge. Just like we discussed, ifeneli iphunge, phalaza ngayo. Nefeneli sithe mosiklina isisu, phalaza ngayo uzikline ngaphakathi. Uba uyafuna usenochatha, usenopeyita kwangayo lento kwenzela uba ube clean, ufuthile, mini ngaphandle uklina ngaphakathi. Your system must be clean. Siphinde ke wena mntu othi mna ndingumntu weziwasho, sithi zifundisa ukusela amanzi ashushu first thing in the morning. Esuvuka nje ungekenzi neyokuqala, vuka usela amanzi ashushu so that your system, you warm it ngalamanzi ashushu, you activate yonke nje iphathi yomzimba ukuthi makuvukwe ngoku. Remember, if you understand the biology, they will tell you this. If you are asleep, certain parts of the body don't get much oxygen. Not but they don't get much blood. Not that they are not getting. Igazi is redirected to the stomach ezinye party because you are shutting down. So nje buvuka uvusa the whole system ngalamanzi ashushu, and umzimba, you've lost a lot of amanzi by sweating and all that. Ngokubulele, you are rebuilding i-system ngokuba ubuyise lamanzi. Zifundise ke uzokwazi uba nobuchopho bubusebenza, ubone ube ngulamntu wayebona that you used to be before bakuvale. Nantso ke into siyigqithe ke kulo, sizawukhawuleza ke kumayezeni. Kuwe mayezeni sithi is important ukuthi nawe uqala uzikline. Asiyilibali ke into ukuthi nendlu le uhlala kuyo ingaske nayo ibe clean. So whether usebenzisa iziwasho okanye usebenzisa amayeza, make sure ukuthi ikhonto eshunqiswa, into eqhumiswayo, some kind of into egxotha izinto ezimdaka. Ungasikhangela ke, book an appointment, sincokole whether ngumntu weziwasho, ngumntu amayeza, uzihlanganisela njani. We also sell ke wena mntu ufuna into eziqhumisayo, klina nekhaya so that ungakrwitshwa zezi zinto zikusithe njeba uthi ufuthile but indlu kumdaka, ezinto ngoku ziyakuphazamisa. So sithi wena mntu amayeza ke, we recommend amayeza. Ininzi into yasemayezeni evula amathongo, but sithe masithathe nje la abalulekile. Uzawufuna umavula akuvaliwe, uzawufuna lento okuthiwa yinkuphula dlozi, ufune lento okuthiwa ungibonisele. Ungayiphazamisi ke nale ithi umbonisele, funa lithi ungibonisele inento ebuboya yona. Uzawufumana inoboya, uba uyawubona umoya wezwe apha ngaphezulu, ufumana yona lethi ungibonisele. Ufumana umabona izawuba yilonto ibomvu ingathi xa uyijongile ngathi impendulo. Ufumane iphengulula, ufumane abaprofeti. Ukuba awubafumani abaprofeti because bazawuba rare, don't panic, don't really agonize over it. Ufumane ifembo eluluhlaza. Ukuba awulifumenanga ifembo, don't panic. Ukuba akhona angamanye la, then wena mntu uzaziyo ke izilawo zakho wenu, ufake izilawo kuwo lamayeza. Izilawo ke ukuba uzikhumbule zakokwenu, esona silawo sixhaphakileyo kule mizi ngunozitholana. Fumana unozitholana ufake yena kulamayeza. Ukuba usebenzisa ondlela zimhlophe, obhubhubhu, onhlahle emhlophe, ongqangendlela, ezo zilawo zakokwenu uzikhumbulayo uzifake kule combination. So we don't want to be specific ke kwizilawo. Thatha ke lamayeza uwagube uwadibanise apha, nawe wenza lento injengale yabangasentla. Lamayeza uyafutha ngawo. Lamayeza you can make it just half a cup twice a day, wasele half a cup twice a day. Now uzama amaphupha avele, yilonto uthi mawubone, uthi makuphengululwe indaba, masivele indaba, uthi mawuboniswe, makuvuleke. Nowavulele uyastima ngalento, uyaphalaza ngalento, ungacima ngalento, ungachela apha endlini. Lamayeza azaba yi-all rounder yakho ke mntana omhle. Only after ukhuphe izinto
ezimdaka. Masibe ngabantu babonayo ke Mtundini, wawubona ungakhala ukuthi hey ugobela wami wandivala, but banazo ezo yazikrokrela. Book an appointment, let's talk about it. Wena mntu othi kudala ndizama khonto yenzekayo, masihlalele phansi sincokole bucala kula 1 hour session. Nantso ke into ebesiyiphethe yokuvula amathongo, mawavele amathongo. Sawudibana ningomso ke bese sikhe sayikrobisa into ethi we would still be going back uthi kutheni wena amayeza engakusebenzeli. There are reasons. We've touched on some, we still continue kuba abanye abantu bathi amayeza awabasebenzeli. Sawubuyela ke kuyo lo ncoko ngomso. Makube chusi ke kube hele camagu.